mo ní ẹ máa bá mi ká lọ. Èmi nìkan kọ́ ni mo wà lóde tó níná. Ìgbà Olódùmarè ooo. Ọba mímọ́ tó borí ságbèjì omi òjijì bí ní ọba mímọ́ ti kọjá kúdà. Kábí ó sí Ọlọ́run mi ni. Ìbà lónìí àríbà bàbá àríbà ayẹyẹ. Ìbà gbogbo ẹni tí ń bẹ níkàlẹ̀ ká tó máa wí ẹlẹ́gbẹ́ mo ní ó yẹ ẹ máa gbọ́ mi ní wìrìwìrì nígboro ẹnu mo tún dé tí wọ́n sọ kankan. Ọlọ́ládé akékaka ọ̀ya máa nìṣó ńlẹ̀. Nítorí ìta ni rí ṣe bí nítorí bàbá wa ni Kúnlé ológun dúdú náà ló pè wá sótán. Ẹlẹ́gbẹ́ mo ní ṣé kí n máa nìṣó àbí ń dá a lé ni. Ó yá o gbogbo ẹgbẹ́ akéwì tẹ̀síwájú akéwì bẹ ní àyè ó yá ẹ jẹ́ ká jọ nìṣó ńlẹ̀. Ó káre láyé bàbá wa Kúnlé ológun dúdú ọkùnrin kan ọkùnrin gbọ̀ngbọ̀n ọkùnrin gbọ̀ngbọ̀ngbọ̀n bíi sójà fìdí ìbọn sọlẹ̀ ìwọ ni yìí kí lọ́wọ́. Ọ̀káre láyé okú ayẹyẹ ti bàbá tó ṣe lọ́lẹ̀ Elédùmarè ọmọ rẹ̀ ni ó gbẹ̀yìn ìwọ náà ni. Gbogbo ẹni tó wá kí wa tó wá bá wa ṣayẹyẹ lọ́lá Elédùmarè òrèrè lámọ̀ rí bára wa ṣe láṣẹ Èdùà. Ǹjẹ́ kámúrágbá tarágbá kámúrágbá tarágbá gbàngbálá gbàngbàlà gbàngbálá ẹ sọ fún wọn lóde akarabata. Ìyẹ́ ẹlẹ́bà tó ń bá lákàrà ájà ẹ sọ fún un pé kó bá ọ ṣọ́ra. Epo pupa ló fọ́ sára àǹkárá lajábàtà bá bẹ̀rẹ̀ sí ní bínú lójú alákàrà nígbẹ̀yìn. Àfàìmọ̀ fàìmọ̀ ńkọ́ ṣe bó ṣojú ọlọ́jà lọ́jọ́ ọjọ́ sí Ọlọ́run Olódùmarè ni. Ó yá kí n tó mọ̀ lọ lábàábẹ̀ yẹn ò wá gbóhùn sókè. Ìbà lọ́wọ́ ọba mímọ́ tó dá mímọ́ tó ń jẹ mímọ́ Elédùmarè ọba mi tó fi mímọ́ ṣàṣọ ọgbọ́ra. Èrò gbogbo tí bá gbọ́ mi ẹ dorí yín mú ẹ sọ wípé orí mi ò ní gbàbọ̀dè. Orí mi ò ní gbàbọ̀dè. Ó yẹ ìnáwó sí mi ẹ sọ pé orí mi ò ní gbàbọ̀dè. Torí bá mi Kúnlé ológun dúdú ọmọ Ìlàrẹ́ mòkú òjò ìfẹ́ òye ládò. Mo fi wípé ìbà ooo ìbà ooo àwa ti júbà káwá tó ṣe eré. Ìbà ooo ìbà ooo àwa ti júbà káwá tó ṣe eré. Ìbà ooo ìbà ooo àwa ti júbà káwá tó ṣe eré. Ìbà ooo ìbà ooo àwa ti júbà káwá tó ṣe eré. Àbẹ̀fẹ́ kí n wò rí bàbá mi. Ìbà ooo. Mo ti rí bá kí n tó máa wí ooo. Nítorí bàbá mi Kúnlé ológun dúdú náà ni bàbá mi Àjànàkú akéwì ń bẹ níbi ẹ bá ń tó sókè lẹ́ẹ̀kan. Àjànàkú akéwì. Ọba kí ọ. Àní bínú ẹkú olórògbò ká kíná bọlé. Ẹni tó bá dẹ́rù rẹ̀ wò lásà yìí ó jẹ̀bi. Òríjínà ọmọ àlè ni wọ́n ń pè wọ́n irú wọn ní Fọmásúnlé ẹni ibi tí sùsérò náà. Jagunlẹ̀bí ni mí tí fọ̀rọ̀kọ́lọ́rọ̀ mọ́lẹ̀ wọn ọ̀ràn gbóńsẹ́. Ògbórí afẹ́fẹ́ pariwo lálá bí eruku ẹ̀bá ọ̀nà tí pagbo yìí ní ká ni. Bẹ́mú gbẹ́lẹ́ kárí tún yáta. Awúwo lọ́kàn bí ọ̀rọ̀ àṣírí ọ̀rọ̀ tí kamaláyà bí àpò ẹ̀pà. Èmi la gbókè lókè kági àjà iná ńlá gorí ilé fẹjú tótó. Ó ta lẹ́nu ó gbóná bí ajere agbólóhùn bí ìyèrè. Aṣòro kọlù bí ejò àgékù ńlẹ̀ gbarigbari lọ́wọ́ onírin bínú fi lónírin pa. Ẹ̀sẹ̀ lásán tí ò ṣe é kojú àdá abàmì tí ò ṣe é rò lẹ́jọ́ àlùjànnú akéwì tí mọ́mọ́ ojú gbọ̀n létè jẹnẹjẹnẹ. Bàbá ológun dúdú ọjọ́ òní ti yé ó kò ní yé ẹlẹ̀. Lásàlọ́wọ́ Elédùmarè ò ní rámáyé ọkọ̀ sójà ọkọ̀ òṣèlú. Bàbá ńlá bàbá wọn ẹni tí ń múni láwùn bí ìrèpè. Ṣé kí n mọ́ parọ́? Ọmọjọmọ lọ. Bẹ́ẹ̀ni kan fún ọmọ wí ọmọ onítọ̀ ń lọ bínú kó pàtì ẹ̀kọ́ kú túwé. Ọmọ Ìlàrẹ́ mòkú ojo. Òkí ọ akọni ọmọ tí dé sí ni bí ogun. Ó ti ṣe tòní. Ó ti sòkú bàbá rẹ̀ lásán lọ.